Anhte dan a Karai Kasang a sung htum ai mungga aten kadun mi rau bai naw chyawm madat n-gun la ga ngu na me ga saw dat ai. Aten ahkying ni hka lui ai, sawn ai na me lui taw nga ai, lai taw nga ai. Anhte asak hkrung ai hkrun lam mung, Madu Yesu e myit mu myit hkut hkap la kamsham ai Karai Kasang a kasha ajet ni a matu, lani mi dahpawt manap kaw nna ya aten du hkra, anhte hkawm sa shamu shamawt ai chyeju hte rau, loi hkring anhte yup ra bunghkum machyu na yup mat wa sa na, rai gaw, hpang shani na nhtoi nnan de anhte bai du wa na, re hte maren, dai ni anhte asak hkrun lam mung lani mi lai di ai ngu gaw, Karai hte seng ai ni matu gaw shaman chyeju kaba re. Anhte nga pra mungkan grai ayak ahkak rai taw nga ahkying aten ladaw re. Anhte mungga pyi gaw naw madat lu na, na lasha lu na ahkying aten, kalang lang aten nan manu mat wa re mu nga ai. Dan re kata gaw ya dan a wa Karai Kasang a sung htum ai mungga, anhte rau n-gun chyawm la ga ngu na me ga saw ai gaw, ya dan a na mungga ga baw, Mahte laika daw kaba 13 kaji 30 kaw na, dai lahkawng yan mut ta du hkra rau tu wa mu ga. Ndai gaw, anhte Madu Yesu Hkristu dinghta ga ntsa kaw e masum ning grup yin hkawm sa nga ahkying aten ladaw hta ga shadawn tsun ai lam ni, sumsing mungdan hte seng ai, rai nna me lamik kumla galaw dan ai lam, si mat wa sai masha myi mada hta nan n nga hpe, bai hkrung sharawt dan ai magam bungli lam ni, machyi makaw re ni hpe mung, na a makam hte maren mai sai ngu na me makam a ntsa kaw mauhpa galaw ai Madu Yesu Hkristu, dan na gaw, ndai Mahte laika daw kaba 13 kaw anhte matut na hti ai shaloi, anhte daw kaji 24 kaw nna 30 du hkra lawm ai mabyin masa re. Rai timung, kanu kawa ni, anhte mungga naw madat yu ga yawng gaw n hti sai. Dai lahkawng yan mut ta du hkra rau tu kaba wa mu ga, mut ta du jang, tsing hpe shawng dan mahkawng nna, nhtan htawm e wan hta nat kau mu. Dai mam hpe chyawm gaw, nye a dum hta e mahkawng da mu, ngu nna mam dan ai ni hpe ngai tsun na mawe ai, ngu mu ai. Hkristu shaga ga re. Shangai sa wa ten hta, nang hte ngai hte n bung ai, nga shara, shangai sa wa na shara n nga, dusat hpe tawn ai dumsu wulawng kaw shangai sa wa, tawn na shara n nga jang, dumsu hpe shat jaw sha wu shat wa kang kaw she, kanu Mari nbat hte ahkyen na me dai kaw tawn da. Dan re shara hta, dan ni amyu baw hpan hkum sum hpa nga taw nga ai anhte a mungkan, dan ni nga sa ai nga jang, kanu kawa ni wan 8000 jan law sai. Dan re kata gaw Hkristan nga mung, kanoi wan 2000 jan jan rai na nga ngu hpe, dai ni sawk shagawn ai kanu kawa ni matsun taw nga. Dai kaw na nga mai gaw, tinang ra hpe garai ngu na naw ai, garai grai law ai kanu kawa ni, rai timung, dan na anhte naw ai Karai Kasang hpan tawn da ai Karai, anhte hpe yubak kaw hkrat sum mat wa ten hta, hkrat n mai sum n mai, nga rai de sa n mai, dai nga rai gaw, ngai a shingjawng ai, nye a tingnyang kaw dung mayu ai, Lusifa ngu ai, manu mana manu dan ai nhtoi hpe la sa wa ngu ai lachyum shagun tawn da ai, dai mying lachyum rawng ai wa, nye shara, nye tingnyang kashun ai kaw na ma shi Satan, lagu lagut wa, masu magaw wa, manang a myit hpe manaw sha wa, ngu ai kaw na hkawt n re mying lu mat wa ai ni, shi hte hpawn, rai gaw, shi a hpang hkan nang mat wa, htam masum kaw na htam mi, ndai ni a jeyang ra shara de du mat wa ra hpe ngai n ra ai. Dai majaw gaw, nye kasha hpan da gaw lawm ai. Masum rai tim langai hpan madu nan rai nga Madu Yesu hpe ngai dat ya ra ai. Dai dat na wudang kaw bungli galaw ra ngu ai Karai Kasang masing kaba wa hkum tsup ai re ngang gaw, shangai sa wa ten hta mung, anhte du sat hte bung mat ai, Karai Kasang hte matut mahkai n nga mat ai, hkrung gaw hkrung ai, hkawm gaw hkawm ai, galaw gaw galaw sha taw nga, rai timung, wenyi daw hku na Karai Kasang hte hka mat ai ni hpe bai matut mahkai lu la hkra, Karai Kasang a tsawra myit kaba dik ai lam hpe e, madi madun mayu na me grit nyem dik ai, dai ni Betlehem dumsu wulawng kaw shara shangai na me wushat wa gang kaw shara sa la. Ndai shara ndai gaw sinpraw sinna dingdung dingda mahkra, gara maga de na mi du du, ka-ang shen ai ngu hpe e, dai ni sawk sagawn tawn ai chyum ninghkring ni shaga tawn ai. Dai majaw gaw, shara magup de na, gara de na mi du du, dai ka-ang shen ai. Dai hte maren, dai ni mungkan kaw masha tai ram law ai ni yawng, ladi hku n sa sa, wenyi Karai Kasang bang ya hkam ai ndai ni mahkra gaw, ndai Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la Madu ngu hpe chye ra ra na, ngu ai kaw na hkawt Karai Kasang a tsawra myit kaba dik ai lam madi madun ai re ai. Marai gaw, bai wa mat ai ahkying aten ladaw hta mung, anhte gaw grai grai ngan nna, jinghku jingyu law, arawng aya lu, ja gumhpraw lu, hpaji chye ninghkring, rai na me ai grup grup gra gra, kahpu kanau magyin jinghku ru sai baw pa grai grai law ni gaw, manu mana masha law na me dai ni, anhte lup ding lup ra de sa rai nga. Manu mana matsan ai ni gaw matsan ai hku na me, dai ni nkau mi htang gaw matsan ai da, matsan ai da, dai ni na ten hta htam hpyen masa n hkrak shawng lam hkan e grai grai rai na, matsan mayan rai na me asak ap kau mung law law, atsawm pyi n lu makoi dat ai mung law law, grai nga ai ahkying aten ladaw ra hta e, anhte hpe yubak kaw na hkye la myi man n lata ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw, bai wa ai ahkying aten ladaw hta mung, Arimahte Yawsep ngu ai sahte wa shi a lup nlung lup kaw she gan shap nna, dai ni makoi mayang hkam na me tau hkrau shaga tawn ai hte maren, masum ya ngu na manap hprim hpram ahkying aten ladaw hta e, nlung kaba hpe lamu kasa ni sa kaw kabai kau na me, dai ni hkrung rawt mat wa Madu Yesu Hkristu. Ndai Yesu Hkristu hkrung rawt wa zawn, dai ni anhte mung, shi a ga, shi matsun ai lam hkan nang yang, anhte mung, htani htana sumsing kasha, nang kaw nga taw na myit mada ai wa magang mat wa timung, Yesu hta yup pyaw ai rai jang, pahtau ngoi nsen na jang bai rawt na re ngu ai shaman chyeju kaba hpe, Madu Yesu Hkristu hkawm sa nga masum ni grup yin hta, ndai lam ni hpe amyu myu hku na madi madun ai kaw na, dana, anhte ndai Mahte 13 gaw, kaji 24 kaw na 30 kaw lawm ai mabyin masa lam ni hpe nli gat ai hte seng na ga shadawn tsun ai. Rai majaw gaw, ga shadawn hta re ngan na ahpa tang ai na myit la ga. Rai gaw, anhte ndai kaw hti yang, dai ni hkauna lu ai wa nli gat tawn ai. Shana shanhte yup taw nga ten hta, dai ni nat wa Satan wa nli ngai mai sa gat bang ai. Dai yang ngai gaw tu wa ten hta ndai yan a maren rai tu wa. Rai gaw, hkauna madu wa gaw dai sa mu ahkying aten ladaw hta e, tsan tsan kaw na yu yang ngai gaw, mam tsawn nna, gat tawn da nli kaw na tu kaba wa mam tsawn nna rai taw nga. Rai timung, kahtep na bai sa yu ahkying aten ladaw hta e, tsing hte re ai. Dai majaw gaw, hkauna madu e ali ama ni wa tsun ai, "Madu e, gat dat ai gaw madu nang, ndai gat ai gaw nli, ya tu wa gaw hpan hkawng rai taw nga, kaning wa di na?" nga na tsun ai ten hta e, nta madu, hkauna madu wa gaw, "Nga taw ga, a maren rai tu wa mu ga. Mawt ta du jang, lam mi hku na nga sai nga jang, mam myin na dan ra ai ahkying aten ladaw du jang da, ndai tsing hpe shawng dan majaw la na me e, ya ni mahkawng la na me, nhtan la na, wan de nat kau na, ya mi hti ai mungga gaw lawm ai hte maren, mam e chyawm gaw nye a dum hta mahkawng da mu, ngu na tsun ai. Re majaw gaw, dai ni ali ama ni mung kaja wa, yu yang a maren rai na tu taw nga, ngai mi gaw nli, mam, kaja, sha hpan, nga mi gaw, dai ni nam, nli, yu yang gaw mam tsawn tsawn na, nsan tsawn tsawn re, ning re lahkawng a na lam hpe e, Madu Yesu Hkristu hkawm sa nga ten hta ga shadawn tsun ai re. Rai gaw, kanu kawa ni, ndai ga shadawn hte seng nna, matut na bai anhte bai hti mat wa ten hta, nli gaw hpa baw, hkauna gaw hpa baw nga na Yesu shi bai, sape ni san ai majaw shi bai sang lang dan ai gaw, dai ni galu galang ai n sang lang n shaga sai. Anhte nga taw nga mungkan gaw hkauna pa de bung ai. Hkauna pa nga sai nga jang, dai ni anhte Yawhan laika daw ba 4 hta e, shawoi gaw Shamari mare hpe ga lai na lam n nga hpa majaw, ndai ni gaw ga bya masha, dai majaw shanhte Yuda ni hte n bung ai. Yuda ni hpe shanhte Shamari masha ni yu kaji ai. Yuda ni mung Shamari ga bya masha ni gaw ajet masha, Yuda n re ngu na me, dai hku na yu num tawt hkat ai. Dan ring ngang gaw, ndai shanhte kahtawng hku na n nga ai, rai timung, ndai kalang na hkrun lam, ndai Yawhan laika daw ba 4 kaw na hkrun lam gaw, Madu Yesu hte sape ni, dai mare de ga lai wa nna hkrun lam rai taw nga. Sape ni tsun ai, mare de shang nna lusha sa tam wa marit, sa mari wa marit. Ngai naw kan hkring sa la na, Yesu gaw nhka htung gaw, jan mung grai ja ai, dai kaw hkring nga ten hta, Shamari num langai mi hka sa ja, rai nna Yesu hte hkrum ai mabyin, rai nna shanhte bai matut mat wa ten hta, Galile hkauna pa hku lai wa shaloi na mabyin lam re, ndai hpe ya daw ba 4 baw 30 jan de hti mat wa ten hta, sape ni gaw tsun ai, Madu e, hkauna mam ngai na me dan la na shata mali naw she ra taw nga nga. Rai nna Yesu hpa baw nga ta? Nanhte ningmu hta gaw hkauna mam dan la shata mali naw ra ai nga jaw nga. Rai timung, nye a myi man gaw, nye a mu mada ningmu gaw, ya jang mam krawp taw nga sai. N dan sa i nga jang e mam krawp hkrap nna me mahkra galau gadang mat nna me, shu la dan la lu na lam n nga wa hkyen nga, nga na tsun ai. Dai ten hta sape ni n chye na, rai gaw Yesu sang lang dan ai. Galoi mung ngai shaga ga gaw lachyum lahkawng re nga. Langai mi gaw wenyi ga, langai mi gaw gaja wa mungkan kaw byin nan byin taw nga hpe madi madun ai. Ya ngai tsun mayu ai gaw, nanhte ningmu hta ndai hkauna pa, Galile hkauna pa, shata mali ra tim, nye ningmu hta gaw, wenyi a ningmu hta gaw, ya jang, mam dan ten krawp taw nga ahkying aten ladaw re, ngu gaw, ndai hkauna pa hpe nna ni nga taw nga mungkan hte wai wa mu mada ting taw nna, ngai hkye hkrang la madu re ngu hpe rai nna ni matu gaw galoi manu mana htak nga jang masha 507 wa mat ai. Ngai e n chye nna htani htana nga re de sa mat wa na masha, law law ya ten hta krawp taw nga, nga wa nga ai, hkrat wa nga ai mam ni ngu nna, nye ningmu hta dai hku na mu ai re, nga nna sang lang dan ai. Dai hte maren dai ni, ndai nli gat ai ga shadawn hte seng na mung, hkauna pa gaw dai ni anhte nga pra taw nga mungkan re kanu kawa ni. Ya mi anhte kahtap gala chyawm na hte maren, anhte nga pra taw nga mungkan dai gaw, dai ni masha hpan lahkawng, nli gat ai wa gaw nli kaja gat ai, nat wa gaw, nta madu wa nli gat nna, shana hkring ai ten hta shana shi bai wa gat bang ai. Rai gaw, lahkawng yan tu kaba wa, san san kaw na yu ai ten hta amaren rai na grai ngan bung taw, ni kahtep dik jang he, gara gaw dai ni nat e gat ai nli ajet n re, sing re ngu hpe mu mada ai zawn, dai ni anhte mung Hkristan, gara nawku hpung kaw mi lawm lawm, anhte gaw Hkristan, moi, ji jaw, nat jaw, nat kabai kau ta, rai na me hkalup hkam la, Karai Kasang a kasha tai law, Hkristan rai sai law nga na shang wa grai law, rai tim, Yesu a mungga hta shaga la law tim lata la n law na re. Mahte 24 kaji, anhte hta lawm ai, Mahte 22 kaji 14 hta lawm ai. Rai nme, anhte Luka laika daw ba 18 hta mung kaji 8 hta, ngai bai du ai ten hta, dai ni ngai e kam ai gaw naw nga na i, dai ni mungkan ndai, hkauna pa de bung ai mungkan ndai kanu kawa ni, lani mi lai na anhte grai yak mat wa sai. Ngoi taw nga, kadu taw nga, hpa baw rai wa na re n chye. Shana hkan e grai ngan ai na, nta masha ni yup kyu hpyi la, madu e n chye ni mung, nta yup ra shang, shana myit mada sha, amyu myu ning re si majaw, nta masha ni nta nawng nawng dai ni hka mat wa, man mat wa, hkru mat wa, grai rai taw nga ahkying aten ai daw re ai majaw, grau nna anhte grai sumru yu na hpa re kanu kwa ni, anhte hpe Karai Kasang manu shadan ai gaw shi kawut bang ya asak wenyi re. Dai majaw ndai asak wenyi a lawt lam Hkristu a marang e anhte hpe hkam la shangun ai gaw, ya dai na mung, anhte hpe hkawn na pa kaw na, ndai nli kaja, tu kaba wa mam hte, dai ni nat e gat ai nli sing hpan, ndai hpe madi madun na me, nang ngai a asak hkrung ai hkrun lam hta, kaja wa nli kaja Karai Kasang a mungga a jet hte, nang ngai asak hkrung ai hkrun lam hta tsap ai kashu kasha wa re ni? Dai ni sa e nga jang, tsan tsan kaw na yu yang, grai bung ai sing hpan re ni, re ngu ai hpe e, dai na chyawm myit la ga. Dai majaw ya mya ngai hti ai mungga npu ga baw kaw na, sing e magawn la nna, jaw la nna, wan kaw bang nat kabai kau, mam hpe gaw mam dum de, dai ni wa mahkawng da mu, ngu ai gaw, anhte mam dum hte bung taw nga sumsing mungdan gaw, gade n na sai nga jang, nawku hpung hpe shalun la ten, dai ni nang e nawku shara, anhte n bung shadang ai, rai tim, wenyi hta shangai ai kashu kasha ni mahkra gaw, mam dum kaw mam a jet hpe mahkawng bang tawn ai zawn, sumsing mungdan gaw mung, anhte gade n na sai nga jang e, wa mai hkrum na lam gaw, Noa sanghpaw kaw shang wa na chyinghka lam langai mi a nga ai zawn, sumsing mungdan lung wa na lam, dai majaw Yesu tsun ai, Yawhan laika daw ba 14 kaji 6 hta, ngai gaw lam re, ngu tawn ai. Dai majaw Yesu hku n re ai sha, dai ni makam grai law wa sai, makam manu mana kayau wa sai, dan re ahkying aten ladaw ni hta, anhte mungga grup kaw e pu gang sin machyi, nang ngai wenyi hta shangai ai kanu kawa kanau kasha a jet hte re nga jang, shada da pu gang dat yang sin machyi ngu gaw, mahkra aru arawn nna, anhte hkum kaw machyi hpa, na nta masha ni yawng nga rai n mai sa. Na htingbu wa hpe nang lahkam na me sakse hkam ra, dai hta grau nang mung nang sakse hkam ra, ngai sakse hkam ra. Aten ahkying ni grai manu dan ai, magam mi de n shawm n kap rai mat sai. Ya mu ai, loi hkring n mai mu mat wa prat rai taw nga re majaw, kanu kawa ni hpang jahtum hta e nang ngai lata la na, nang ngai aru yu na lam, tsan tsan kaw na yu yang e, nli kaja kaw na tu kaba wa ai mam, rai nme, nat wa ga tawn da ai, dai ni sing re hte re, sha gaw n mai re, ning re hpan lahkawng nga ai zawn, dai ni mung makam lam hta, dai ni Satan wa kaw noi ai, Satan wa hte seng ai matu mara hpan nga ai, shet ai Karai Kasang a kasha hpan nga ai, ngu ai kaw e, dai na nang ngai kalang bai chyawm aru yu na, Yesu a ga shadawn sha n re, ndai mungkan, hkauna pa hte bung ai mungkan kaw nang ngai shamu shamawt rai na me nga pra taw nga re majaw, bai aru yu na, bai sawn la na, tinang a makam lam hpe gaja wa mungga hte bung pre hku, dai mungga ngu kau pyi kaw naw, dai ni kahtap gala yam ya tsun ai hte maren, Yesu galaw da ya chyeju hpe hkrak myit hkut ai makam mungga hta ngai tsap ai kun, ngu ai kaw na hkawt, dai na chyawm aru la, rai na lama wa, dai myit dik hpa re n rai jang, dai na jang anhte jet ai myit malai hte matut na me dai Madu galaw da ya ai shaman chyeju hkye hkrang la lam hpe kabu gara, Madu e nang nye matu galaw da ya sai, hkam la yin la nna, asak hkrun lam hta gaw gap ga, ngu nna ga saw let e hpungdim tawn ai ga rai sai, yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen. Ngwi pyaw ai, kabu gara ai, chyeju hte hpring tsup ai, bahpang langai ya shana rai nga u ga law. Pu gang sin machyi grup kata de na kanu kawa, hpu kanau kanau kana ni hte, ni tsan shara shagu kaw nga nga ai kanu kawa ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Ahkying ten hta she bungli jin ai hku re, dai na de gaw.